Akka tfuk temlilit n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akked Magra di Magra, ilmend n wass wis 14 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1. S yiwen ugmuḍ anda texṣer la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Di lmezwir d Magra tewwi-d iswi, yanuli-t l'arbitre. Umbeɛd aya, juste après, la JSK tewwi-d iswi di taggara n uḥric amenzu, dqiqa tis 45, 46, 47, akkenni, d Manṣuri i d-iwwin iswi-agi-nni. Malheureusement, imi d-uɣalen deg uḥric wis sin, juste uɣalen-d kan, Magra tégalisé-d, tewwi-d iswi, umbeɛd iɛedda kra n lweqt diɣenni, terna-d iswi, issi i terbeḥ timlilit-agi-nni, tewwi les 3 points. Donc, la JSK ad teqqim akkenni s 12 les points, s 12 les points, turar akkagi tura 13 temliliyin, mazal tesɛa timlilit n lɛaḍil di Wehran. Est-ce que ad terbeḥ, est-ce que ad d-tawi match nul, amek, ur neẓri ara. D'ailleurs, ad nwali ass-agi-nni Lmuludya n Wehran, nettat ad turar d terbaɛt n la JS Saoura di Beccar. Ad nwali d acu le résultat, balak ad d-iɛeddi tiliẓri ad t-nwali, ad nẓer ma yella teǧhed mliḥ Lmuludya n Wehran, ma yella teṭmeɛ la JSK ad d-tawi kra dihina di Wehran. Ad d-nesmekti kan wid i d-yekkan ass-akini, le 11 i d-ikecmen akka d-tettwalim dakini d Mejadel, umbeɛd Geṭṭal, Gemrud, Ben Zayed, Buxencuc, Ḥerrag d capitaine, Manṣuri, Ben Saḥa, Buɛaliya, Mwaki akked Zerdum. Yewwi-d les remplaçants, Mass Ḥamidi, asleɣmay ajdid, Ḥadid, Ɛlili, Waṭara, Genina, Nayt Salem, Uld Ḥemmu, Naṣri. D acu kan, wid i d-ikecmen, ikcem-d di dqiqa tis 46 Genina deg umkan n Zerdum, akka t-id-xedmen di la JSK, ur fhimeɣ ara amek i t-id-xedmen, axaṭer wwiɣ-t-id di la page officielle n la JSK, icba-yi-d Rebbi deg umkan n Gemrud. Donc, ikcem-d di dqiqa tis 46, yeffeɣ Genina, neɣ Uld Ḥemmu ikcem-d deg umkan n Ben Saḥa, ikcem-d Naṣri di dqiqa tis 76 deg umkan n Manṣuri, ikcem-d Waṭara deg umkan n Buɛaliya di dqiqa tis 76, ikcem-d Ɛlili deg umkan n Buxencuc di dqiqa tis 85. Voilà wid i d-yekkan di temlilit-akini. Timlilit yesselḥan les arbitres, akka i d-tettwalim ar tama-w, Ben Cahida, Ben Reḥma, Lɛaribi akked Kebbab. Donc, la JSK ad teqqim s 12 tneqqiḍin, imahat deg umkan wis 14, xas yeɛni ad nwali kan le classement à peu près. Donc, Paradou, ass-akini, texdem le résultat-ines, ad t-id-nwali dakini. Surfet-iyi dqiqa, anda-tt, anda-tt, anda-tt. Voilà. Donc, le Paradou yexṣer. Donc, attan quand même la JSK teqqim deg umkan wis 13, neɣ deg umkan wis 14 ara teqqim Paradou, axaṭer texṣer zdat l'US Biskra, akka d-tettwalim. Dɣa, timliliyin i d-yellan ar tura, Cclef terbeḥ deg unnar-is zdat l'USMA sin yiswiyen ɣer yiwen. CSC niqal texṣer zdat Lbeyyeḍ deg uḥric amenzu, imi bdan aḥric amenzu, taggara tigalizi-d u tuɣal terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen. Umbeɛd, CRB teqqim Niqal match nul, match nul, ulac ar ulac, taggara tewwi-d sin yiswiyen, truḥ ad treyyeḥ. Voilà. Donc terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat l'USM Xancla. Magra, malheureusement, terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Larebɛa i terbeḥ la JSK rebɛa yiswiyen ar ulac dakini. Taggara, attan deg unnar-is, terbeḥ tlata yiswiyen ar yiwen zdat n Celɣum Lɛid. Biskra i irebḥen sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Paradou. Lmuludya i irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif. Voilà les résultats ar tura, mazal-d yiwet n temlilit i d-tettwalim akka dihina, ar tamayin dihina, voilà, qerbeɣ akka aḍad-iw. N'arrive pas à te localiser akken i taqa, akka, voilà, ata dakini, ẓriɣ amek ara t-id-awiɣ s la caméra dihina. Donc, la JS Saoura akked Lmuludya Wehran, mazal ur tebda ara temlilit, neɣ tura i tebda temlilit akk-ya, donc ad nwali umbeɛd ɣer wanda ara tessiweḍ temlilit akini, umbeɛd ad nawi le classement ɣef 9 d asawen, ttiɛad yid-wen ɣef 9 d asawen, anda tzemrem ad tessiwlem, ad tkumantim, ad d-tinim d acu i twalam di temlilit akini. Voilà, ur fhimeɣ ara kan amek i d-sersen di la page officielle n la JSK belli Guenina yeffeɣ deg umkan n Zerdum. C'est pas normal, akked deg winat, ur fhimeɣ ara, ur fhimeɣ ara, balak d nekk i iɣelṭen. Donc, Guenina yekcem-d deg umkan n Zerdum. T-id-ɛiwdeɣ kan, dqiqa tis 96, Uld Ḥemmu yekcem-d deg umkan n Ben Saḥa, surfet-iyi, dqiqa tis 46, Uld Ḥemmu yekcem-d deg umkan n Ben Saḥa, Guenina yekcem-d deg umkan n Zerdum. Umbeɛd di dqiqa tis 96, Naṣri yekcem-d deg umkan n Manṣuri, Watara yekcem-d deg umkan n Buɛalya. Umbeɛd di dqiqa tis 85, Ɛlili yekcem-d deg umkan n Buxencuc. Voilà, donc, d acu i d-yellan. Mauvaise affaire pour la JSK. Donc, voilà, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ timlilit, bien sûr, ad nuɣal taswiɛt ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, ad d-ikkim yid-neɣ d yiwen srid, ad nuɣal akked les résultats-yakini, balak ad d-ilint des réactions, ad d-ffɣent des réactions, ad tent-id-nawi diɣenni, ad ɣ-id-sfehmen acu ɣef akka i texṣer la JSK ass-akini, teqqel ar lexṣara, malheureusement, d ayen ur iɛeǧben ara i les supporters n la JSK. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun. Surfet-iyi kan ad regliɣ, voilà, ad regliɣ. Ad regliɣ le titre akini. Donc, surfet-iyi. Voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.